Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut. Inersimasut assammik arsarlutik unammersuarneranni ullumikkut unammeqqaartuupput SAK Sisimiuniit qaqortunik kiatillik aamma N-85 Narsarmiit sungaartunik kiatillik. Muminnermi SAK 24-raarput N-85-ermiit qulingiluaraarlutik. Aajunalu SAK-mi nummer 9, Inuuteq Silassen Dahl, arfinilissaanut isertitsilluni SAK 25-raartippoq. Unammisaq aallartinnginnerani holdit tamaasa apersilaarakkit oqaloqatigalugit suna immikkoortoq aappaani aaqqitassatut eqqartorsimaneraat tamarmik assersuinertik pitsanngoriartinniarlugu sakkortuseriartinniarlugu isumaqatigiissimapput. Taamaakkaluartoq Nuka Peter Ottosen N-85 tallimassaanut isertitsilluni N-85 quleraartippaa. SAK-rmi assersuinermi aalanerulernissartik taanna niutik atorluarnerinissaat isumaqatigiissutigisimavaat. N-85-ikkut taakkua aamma sakkortunerullutik. Kisianni saassussinermik SAK-rmi taamatut ingerlaannarnissartik oqaatigivaat N-85-ikkullumi aamma. Kisianni paarlakaannerulaarlutik iniminillu. Unammineq immikkoortup aappaa minutsit marlunngajaat ingerlareersullu SAK-rmiit 26-raarput. Albert Lyberth isertitsisoralugu. Unammineq immikkoortoq siullermi måli isertinneqartut SAK-rmiut tamangajaavimmi paanimiit isertitsipput, isaatitsipput, N-85-imilu annerusumik nummer 3-mi kiatilik Pavia Peter Fontain aammalu Nuka Peter Ottosen taakkuullutik isaatitsinerusut. Ullup siuliini aamma unamminerni Pavia Peter Fontain Nuka Peter Ottosenilu isaatitsisartuupput N-85-imi massakkullu aamma tassa. Taakku marluk annermik isaatitsisuullutik. SAK-rmiut assersuinerminni aaqqiiniarlutik isumaqatigiissimagaluarlutik suli imatut unitsitsivinngillat. Immaqa unammineq immikkoortoq aappaa ingerlallualeriarpat takussuarput. SAK-rmi saassussiniarnermini imminut ungasinngaatsiarneq atorluarlugu Peter Thorsen N-85 arsartuata unammisani arsamik arsaarpai. Pavia Peterip kusanaqisumik titarnermiittortik nummer 4, Ikkiaq, tunillualaavikkaluarpaa Hans Josenius. Assersorneqarpallaarmat N-85 takanna straffissallutik piareersarput. Nuka Peter Ottosen takanna piareersarpoq. Isertillugulumi aappassaa isertitami isertillugu N-85 aqqaneq-marloraartippaa. N-85 aqqaneq-marloraartippaa, aappassaa isertitsivoq nummer 85, Nuka Peter Ottosen. Saninniittoq oqaloqatigisartagara, oqaluttooqatigisartagara Finni. Nipaa tusaasinnaanngikkallarparsi atortutigut ajutooqqalaaratta. SAK-rmiut takanna. Systeminik aallartitsissanerlutik. N-85 nummer 85, Nuka Peter Ottosen, mianera sorpassuarnik nittaavigineqarpoq. Tassa maluginiareekkattut SAK arsartuinnaq nummer 3. Seeqqun assut mianersiippasippaa, aatsaagin appakaakkaluarpoq. Qularnanngitsumillu seeqqun ajorsimanngitsuuppat sukkanerulluni sakkortunerusumillu iseriarsimassagaluarpoq taamaallugu arsaq immaqa målinik isertillugu. Ai. SAK-mi. Skrueriaraluarlugu. Anni Rasmussen. Johansen isertitseriaraluarpoq. Målmandilli Michael Andersenip piareersimaffigilluarlugu akorlualaavippaa. N-85 tunioratorujuupput. Nuka Peter Ottosen. David Janussenip qeqqanut titarnermut tunniuteriaraluarpaa SAK. Johansen. Siumut sukkasuumik saassusseriarluni SAK. 27-artillugu isertitsivoq. Aamma arsaq aajuna pissarsiareqqippaa dobbelt driblingerlunilu. Erni Rasmussen Johansen. Taamaalluni frikast N-85-imut. Nuka Peter Ottosen. Pavia Peter Fontain. Silataanut tuniorput. Titarnerup killinganut. Hans Joseniusimut Pavia Peter tunniukkaluarpaa SAK-rmiulli paarineqarmat. Aamma Pavia Peter Fontain. Tikinneqannginnami. Nikorfaannarluni isertitsivoq. SAK saassussivoq. Maannakkut Jens Frederik Olsen. Aqqa Lukas Ling sinaanut. Torrallavillugu. Inuuteq Silassen Dahlimut inuutillu. Naqqatigut scorerlualaavillugu isertippaa. Maanna SAK 28-arpoq. N-85 13-erartoq. Minutsit arfineq-marlunngaapput immikkoortup aappaani ingerlanneqareersut. N-85, Pavia Peter Fontain. Inuuteq Silassen Dahlimit. Isertinneqarpoq. Nuka Peter Ottosen pulaniartoq. Isertinneqarmat aamma Pavia Peter Fontain isertitseriaraluarpoq. SAK-milu målmandimit Paul Anders Kvaniamit asserneqarluni. Oj, aportaa. Lukas Ling. Aportaammat. Frikast N-85-imut. N-85 eqqissivillutik aallartipput. Nuka Peter. Tikinneqarnami iluamik isertitseriaraluarpoq. Jens Frederik Olsenip. Titarnerup killinganut Albert Lyberthimut tikissimaneqanngitsumut. Allamut isigiutigalugu tunniussillualaarpoq. Taamaalluni Albert Lyberth SAK-p isertitaasa 29-ssaat isertippaa. Tassa N-85-ermiut ukiut arlallit håndboldertartoqarsimanatik. Siorna 2014-imi januaarimi aatsaat aallarteqqissimapput taavalu. Tassa amerliartorujoorlutik massakkut taavalu immaqa aamma qiimmassaatitut, tassami qiimmassaatitut una atorlugu GM-imi peqataapput suli naammassivissimanngikkaluarlutik. Neriunniarta Narsarmiit amerlanerusut massakkiminngaanniit håndbolderiartalerumaartut taavalu arsartussaqarnerullutik aappaagu GM-eriarsinnaaniassammat Narsaminngaanniit. Tassa immaqa isiginnaartut allallu aamma eqqaamassavaat 90-ikkut qeqqata nalaani inuusuttuaqqani N-85 holdissaartorujussuupput. Suli tamakku Narsameerlakkunik pikkorisat amerlaqaat formigisseriarlutik tassa periarina aamma ajukkunnanngitsorujussuupput. N-85 sukkasuumik siumut saassussiniartoq Inuuteq Silassen Daalip. Patittoorami, ila. Assersooramiuk Nuka Peter Ottosen minutsini marlunni Inuuteq Silassen Dahl anisitaagallarpoq. Tassa kiinaatit eqqortoorami. Uani arriitsinnerani takuarput. N-85 takussavarput minutsini marlunni ataatsimik amerlanerunertik arlaatigut SAK-mut qanillillaqqissitigisinnaassagaat. Pavia Peter Fontain. Måli 16-ip nikingassitaapput. Ai! Peter Ottosen tikinneqannginnami. Pisiallaarluni isertitsivoq N-85 14-eraartillugu. Nuka Peter isertitami arfineq-pingajussaat. N-85 isertitaa affaa sinnerlugit Nuka Peterminngaanneerput. Taava Pavia Peter sisamaraarpoq. Hans Josinut ataaseq, Georg Poulsenip ataaseq. SAK-mut Uunga Salomonsen aqagu Lukas Lings aamma tikinneqanngeriarami. Pisiallaarluni aamma isertitsivoq. Tallimaannaagaluarlutik. Tassa arsaqarnani aqqat. SAK siumut saassusseriarput. Ammi Rasmussen Johansenilu målmandi qaangeriarlugu arsamik isertitsivoq. Uani Michael Andersen ajunngilluinnartumik iliorpoq tassa. Aporniarnagu unippoq. Tassa aporsimasuugunik. Rød kort nattussaammat inatsisit nutaaq malillugu. Nutaaq malillugu. Ai, Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter. Kisianni. Stregimi. Assersuisimavoq. N-85-ermiunit. Tassa tassani aatsaannguaq takuarput SAK-miut ataatsimik ikinnerugaluarlutik immaqa N-85 oqaloqatiginnginnermik taamaalillutik isertitseriartippaat. Taamatut amerlanerunermi qaamaniagassaagami arsamik paarinnittoq sapinngisamik inuit marluk assersortarnissaat. Aap. Arsaq malikannerlu, malinnerullu. Kisianni Aqqa Lukas Lingsi arsaqarnani arpakkami. Taamaalluni ingerlariarluni arsaq akoramiuk opdriftia imaluunniit pissinnermini ajornannginnerusumik arsaq inississinnaallugu taavalu pissingaatsiarnerulluni. Nuka Peter Ottosen arsaq pissarsiariasaarlugu siumut saassusseriasaarpoq isertitsillunilu. Tassa Nukannguup takunngitsoorami Nuka Peter siumut aallareersoq. Aakannam annerpoq. Jens Frederik Olsen. Taanna seeqquni annersinnikuusani soorlu tussutigeqqilaaraa. Tassa naamik ulorianarpoq. Uanga isumaga malillugu. Taama nikittoorsimaneq taama qanitsigiginnut taava innarlersimassagimik makkua nukissuit anginerit seeqquani paarinnittussat aamma nikeqqinnissaminnik nikeqqinnissaa tassami qaninneerarsuussooq. Taavalu aamma annerusumik imatut Seeqqua qeqattaqqiteqarpasinnanik imatut paarsussamik. Nimeqaraluarpoq kisianni aamma naammappasinngilaat. Ajoqaaq. Tassa. Sapiilliartoruttortoq. Aappi, tassa. Tunninerlugu tigunerpaa pissinnermini. Ajoqaaq. Jens Frederik. SAK saassissinerani malunnarluataaruttortoq aqutsilluarnera. Uggornarpoq 100 procentersorluni peqataasinnaannginneq. Aamma imaassinnaavoq unammersuarnermi immaqa iseqqinngitsooriaannaavoq. Taamatut håndboldip kontaktsportimik taasarnerani tassa taakku ulorianartut ilaat. Tassa. Seeqqut arlaatigut innarlertoorsinnaanersut. Suu, arlalippassuit maani nunatsinni aammalumi nunarsuarmi håndboldertartut Seeqquminnga tassa ajutoortartut ikittuinnaanngillat. Timersoq una aamma sakkortugami. Sakkortusinnaagami. Qanorluunniit nukkassarluartigisarnikuugaluaraanni aamma arlaatigut pisoqarnerani tamakku annernerit ajutoornerat pisarpoq. Søren Kreutzmann isertinneqarsimavoq Jens Frederik taarserlugu. Nuka Petersenillu atorneqarmat tremeterkast SAK-mut. N-85 arsaq pissarsiaraa. Pavia Peter. Hey! Fontain siumut. Pavia Peter. Saassussigaluarpoq. Måleriarpallaarlunilu iluatsitsinngitsoorpoq. Yes. SAK. Nick Andreassenip titarnerup killinganut Albert Lyberthimut. Tikinneqanngitsumut tunniuppaa, Albert Lyberthilu isertitsivoq, SAK 32-qaartillugu. Pavia Peter måleriavinnerulluni måleriarsimasuuguni immaqa isertitsinissaminut periarfissaa anginerusimassagaluarpoq aatsaat qanoruna. Pinnguarniaasarluni taamatut arsamik isertitseriarami. Taavalu illuatungaani SAK-mut målinik periarfissamik tunisilluni, ja. Minutsit 14 immikkoortup aappaani ingerlanneqareerput. 32-15. 85 saassussivoq. Pavia Peter niuteriaraluaraa iluatsinngitsoq. SAK sukkasuumik siumut saassussivoq. Niuteq Silassen Dahlilu. Isertitilluni. Taakani aamma SAK-rmiut arlaat. Takinngitsoorpaarsusimanersoq. Uanga susoqarnersoq. Nummer 17, Albert Lyberth, taaka. Nuisaasut kiortaasut. Soorlu pungasut annersusimarpasikka. Mark Konton arpanniartoq arlaannik aportoorsimavoq. Ajorsimannginnama aakani massakkoq. Kisianni ippiarpasilaarpoq. Soorunami inuit sulerrakkamik inussivik imatut isiginnaarteqanngilaq ataasiakkaannguit aappikkut. Ja, unammisartullu allat. Unammisartullu. Kisianni ippassaq unnukkut unammineq kingulleq aallartilermat innulluavippoq. Aamma unamminerup immikkoortup siulliani GSS, siulleq GSS Nagdlunguullu angitinik unamminerani naligiiffiugami assut nuannerpoq. N-85. Jooput, Nuka Peter Ottosen. N-85 isertitseraluarpoq. Niels Fontain, siumullu ingerlaannaq SAK saassussipput. Anni Johansen. Isertitseraarpoq, isertitsillunilu. SAK 34, takumassaaq nummer 7, Erni Rasmussen Johansen. N-85-ilu team timeoutimut. Minutsit 15 ingerlareersut piumasaqarput. Tassanilu immaqa Arlaatigut uku SAK minutsini kingullerni kontraqattaarneriga aamma unitsinniarlugit eqqartugassaqassapput. Kontra. SAK taamatut kontraqattaarneq unitsissaguniuk arsarneq immaqa angripissallit inissikkaangamik arsaq ingerlaartinnerulaartarsinnaavaat. Taamaasillugu arsaq tigumminerulaarlugu taavalu periarfissarsioraagamik immaqa ulapippallaarnatik arsaq annaanaveersaarlugu målinik apuunniarsaralugu. Kisianni aamma tassami qasunerpianik kukkusaqattaarneq pilertarami. N-85 arsartut annerusumik inuit marluinnaat uku Nuka Peterlu, Pavia Peterlu. Isumalluutaagamik aamma taakku qasuleraangamik kukkusaqattaarneq aamma pilertarami tupinnanngitsumik. Kisianni ajunngilaq, sukataarluaqaat. Ilinniutigilluassaqaat taamatut pissartanngorniunnermik. Aap. Peqataanertik. Tassa makkua Narsarmi Pavia Petersen, Nuka Peterlu målimiittuallu Michael Andersen ikkiarluni. Eqqaassanngikkaanni makku sinneri arsaqataasut assut nutaarpasipput. Ippassaq unammereernerini Narsarmeeraq maani nuunnikoq. Naapillatsiarnerani tassa imaat oqarpoq: Nunaqqatiginiarluinngooq ilisarnanngingaarmata ilisarisaqarpianngilaq. Ei. Nuka Peter Ottosen straffemik isertitseriaraluarpoq. Anders. Kvania. Paul Anders Kvanialli. Assersualaavillugu. Illuatungaani. SAK-miit isertitseriaraluartut. Michael Andersen assersuaraluarpaa aammali. Ingerlaannaq arsaq takkumikkut N-85-ermiut SAK-miut kontramik saassussarpallutik. 35-issaanik isertitsipput. Inuuteq Silassen Dahl isertitsisoralugu. N-85. Nuka Peter Ottosen. Ai. Isertitseriaraluarpoq målilli tunniulaarlugit. Siumut ingerlaannaq Inuutimut Silassen Dahl. Qulaatilaarlugu Michael Andersen isertitseriaraluarpoq kisianni Michael. Michael atuareersimarpasillugu. Michael aamma tassami angajaajugami. Qulaakkiminaalaarsinnaagami. Arsaq inissilluanngikkaanni. 3 meter. N-85-imut. Ahan, aajuna, immaqa unammersuarnermi aatsaat isertitsigunarpoq N-85 nummer 5, Markus Eliassen. Sinaatungaani assersorneqanngeriarami ilummut pulillualaavilluni. Paul Anders Kvania qulaatilaarlugu isertitsivoq. 16.35. Minutsit 17 sekundit 30. Kortuappaani ingerlareersut. Andersen. Inissillualaavittarami. Qanorlu ukiut naallugu sungiusartartuuguni ila pikkorinnerujorujussuusinnaassagaluarpoq. Ajunngilara kaseqaaq GM-imi aatsaat arsaqataagaluarlutik. 85. Sinaaniit aamma isertitseriaraluarput. Målmandimilli nuanneqarlutik. Pissilluaavikkaluarpoq arsaq inissinngitsuuginnarami. Mik Andreasen aportaagami. N-85-imit arsaq pissarsiareqqinneqarpoq. Neqarpoq. Siullermik N-85 tuniorput. Nuka Peterlu P.O. Poulsen tunniuteriaraluakkali. Magu. SAK sukkasuumik saassussipput. Mikael eqqissiivilluni. Kissassimarpasippoq. Suu, anden halvleg qiteqquttorlu. Taamaassaaq assorami. Ai. SAK aamma siumut sukkasuumik saassussipput. Erni Johansen, Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmannilu. Singaatsiarluni. Mikael Andersen saneqqullugu isertitsivoq. SAK 36-16 siuarput. Minutsit 19. Tassa N-85-ermiut kinguaqqalaaraluartut kisianni aamma mersortariaqarput soorlu. Tunniutiinnartannginnamik. Tunniutiinnartannginnamik taavalu aamma ila sungiusariaraangamik imatut iluamik sungiusaasoqarnatik imminut piumassisartik aallaavigalugu ingerlarujoornikuullutik tassa massakkut GM-imi ila anngullutik. Unammersuarnermut peqataapput imatut tunniutiinnarlutik uninnatik. Immaqa amerlanerpaasanngikkaluarlutik. Aappaagumiut Qaanaarmi aamma ila taamanna. Suu, aappaagumiut suut iluarsisinnaassanerlugit. Soorlu. Takussavat. Nammineq aamma timersortarnikuulluni håndboldimi, misilittarnikuullugu sungiusariaraluarani ila takkuttoqarpianngitsoq qanoq aamma ilaanni nukinnik atuinartoqartigisoq assut. Nersugassaapput. Tunniutiinnannginnami. Aa, målinngilarooq. Sussima overtrådt imaluunniit. Målinngilarooq. Nick Andreasen siullermeerpoq. Nå, saassussilernerani aamma. Nå, aa. Arsaq kukkuffimmininngaanniit ilaa. Ja. Torrallaavillugu isertitsigaluarpoq. Nikki isertitami siulleq isertikkaluarpaa, aamma kisianni annulererpaat. Alaarpaluppoq. Iluatsissagunarsivaami. Aqqa Lukas Lings, tikilluarneqanngeriarami. Pissaarluni isertitsivoq. Tassa Aqqa Lukas eqqumaffiginngikkaanni tassa isertitseriapalluttarami. Tassa tassani immaqa aappaagu N-85 iluarsisinnaasaasa ilaat saassussisoqaraangat siuarfiginissaat utaqqillugit uninngaannarnani. Suu. Oi. Maria Peter. Maligeriarami aamma paarsisorisani, arsamik arsaarinnikkiaraluarluni SAK-rmi ikinnerulermata. Målipallukkaluarpoq. Sorleruna. Erni Rasmussen Johansen. Ingerlaannaq. Erni. Arfinilissaanik isertitsivoq. Pavia Peter isertitseriaqqikkaluarpoq. Aamma ingerlaannaq siumut. Erni. Ernimut målsisuuginnarput. Soriaaleqai. Sukkasuukasiugami. Atorluaqattaarpaa kontrami. Erni Rasmussen Johansen. SAK 39-qarpoq. N-85 17-eqasut. Georg Poulsen isertitseriaraluarpoq SAK-lli. Taliminnik assermassuk. Soqquanik arsaq. Aallartinneqarpoq. Ai, Pavia Peter. Qutsinaalaartoorami. Qutsinaarlugu. David Janussenimut tunniusseraluarpaa. SAK, team timeout. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput tassani aamma iluarsisaa, annikitsut tamarmik eqqartortussaassavaat. Unammineq immaqa oqarsinnaavugut. Første halvlegimi aalajangereerput kikkut ajugaassanerat. Kikkut ajugaassanersut. Piffissaq kingulleq ingerlaannaq. ingerlalluaannassamaarpasippoq. N-85-ikkormiut aamma aakukkua takusinnaavakka qungujulaartorujussuupput taamarsuaq kinguaqqagaluarlutik. Isertitsillaataaleriaramik. Tassa. Qimmaatigimikku. Aamma immaqa unammerunik qasuersaartartussaassapput unnugu GM-imi sakkortunerpaasunut unammiussaagamik. GSS. Pisariaqartissagunarpaat. Friskiunissartik unnugu. Suu, kisianni imaassinnaavoq tassami GSS-ikkormiut arsartutik bænkimiittartut ateraluaraangamikkulluunniit imatorujussuaq pitsaassutsimik appariarneq ajoramik. Uku. Bænkimiinnerusartut ateraluarukkit ateraluarlugilluunniit arsartikkaluarinikkiliinniit arsarluarnissaa aamma naatsorsuutigereersinnaavara. SAK aallartitsippoq arsamik. Søren Kreutzmann, Aqqa Lukas Lings, Inuuteq Silassen Dahl, Nick Andreasen. Tuniorpaat silataani. Aftalemik aallartitsipput. Aqqamut. Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann sinaanut. Inuuteq Silassen Dahlimut. Tikinneqanngilluni taamaalilluni. Inuuteq Silassen Dahlip isertitami qulissaat. SAK 40-artippaa. Aamma immaqa unammineq naammassippat arsarluarnerpaatut ilimagineqarsinnaasunut Inuuteq inisseqqavoq maannakkut. Anni A. Johansen immaqa. Ilaa Pavia Peter isertitseqqippoq. N-85 18-eraartillugu. SAK 40-artut. Aamma SAK-kkut isiginnaaginnaramikku tacklernagu. Taamaammat. Tunissutisigami. Værsgo, iserit. Aamma aappoq. Søren Kreutzmann. Isertitseriaraluarpoq. Arsaq. Sassaaqqikkaluarpaat. SAK. Annaqqillugulu. N-85. Qissiltik. Arsaq. Ingerlatilerpaat. Pavia Peter Fontain, Hans Josenius, Nuka Peter Ottosen. Nuka Peterip sinaanut tunniukkaluarpaa. Inooraq Langemut, Inooqqalli. Målip napasua eqqoramiuk. N-85. Arsaq tigummiinnarpaat. Pavia Peterlu ungasianik tikinneqannginnami. Aamma iserteriaqqillugu iluatsippaa. Tassani immaqa SAK qeqqani. Eqeersimanerusinnaapput. Stregimut tummaqqaannarnatik siuaqattaarlutik unitsinniarnerusinnaavaat. Taavalu una N-85 massakkut stregimiittua, imatut misilittagaqarpianngilaq. Aqqaama tikinneqarpiarnani. Aa, tikinneqanngikkaangama assut inissilluarlugu sakkortulaakasik isertitseriartarpoq. Qassinik ukioqarsimassanerpoq. Inuusuttuartukasiuvoq. Sisimiormiugaat nalussanngikkaluarpat. Soorlu suli 20 angusimassanngikkaat. Aa. Tassa ukiut tulliuttut pissanganassapput kolli. Pavia Peter, aamma pulaartilluni isertippoq. Minutsit kingulliit immaqa isertitarpaaluit isertippai aamma kampen spillerit immaqa. Tassa. Pavia Peter inuusuttuaraajunnaarnikuugaluarluni tassami arsarluartukasiusarpoq. Søren Kreutzmannip stregimut. Jens Lennart Olsenimut tunniuteriaraluarmat iluatsinngimmat treminutkast SAK-mut. Søren Kreutzmann. Unammisut naammasseriarpata ilaa. Arnat tullinnguupput. Kassas SAK. Aamma tikinneqanngimmat isertitseqqippoq. Nalunaaqutaq ataatsinut unammissapput arnani SAK aamma Kassassuk. N-85 85, Uku Peter Ottosen, sinaanut inuutereeraluarpaa. 42-20 SAK-mut. Minutsit pingasunngaajaat amigaataapput. Takanna eqqissivillutik saassussinerput. Mik Andreasen. Isertitseraluarpoq 85. Asserluarippaat. Eqqissillutik arsaq tuniorpaat silataani. Hans Josenius. Tunniuteriaraluarpaa Søren Kreutzmannimut tunniutiinnavillugu. Søren Kreutzmann. Aamma siumut saassussilluni isertitsivoq SAK. Isertitaasiullugu. Immaqa N-85 uani stregit marlunngortissinnaagaluarpaat titarnermiittortik, ikkia nummer 4 Hans Josenius aamma stregimi imaattorlugu isertillugu. Taamatut SAK forsvarit siuartinnerani tunuaniittut periarfissat atorluarlugit taamatut stregit marlunngortissinnaagaluarpaat. Una. Au. Pavia Peter isertitserialersuajattarneqarmat 3 meter. Aamma una Hans Josenius silataani arsartartuunnginnami. Titarneq. Pavia Peter isertitseriaraluarpoq, ingerlaannarli SAK siumut saassusseriasaarput. Isertitsillunilu Søren Kreutzmann. 44-20. Minutsit ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq. Hans Josenius. Ajattarneqarmat. 3 meter. Angasianik. Kinneqannginnami Georg Poulsen isertitsivoq. 44-21. Unamminermi målit 65-issaat isertillugu. Kakkaak. Unamminermi målit amigaataavallaanngillat. Taamaappoq. Assut taamaaqattaarpoq unammersuarnerup ingerlanerani. Målerpaalussuit isaatinneqaqattaarput. N-85 arsaq pissarsiaringajappaa. Sekundit 20 amigaataapput SAK. Nick Andreasen. Nikki kiisami isertitserusuilluni isertitani siulleq iserteqaa. 45-21. Oj. Sekundit amigaataapput. Nuuteq Silassen Dahl arsaq aamma pissarsiareqqulallaraarlugu. SAK-p isertitaasa 46-ssaat isertippaa taamaalillutik SAK pointinik marlunnik ullumikkut pinnapput, 46-21 N-85-imut. Uani unamminermi tassa Inuuteq Silassen Dahl aqqanileраарлuni isertitsinerpaajuvoq. Takussuarpullu uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq. Tassuugunnguaq tassa toqqaaseqartussaassaaq. Tassani nunat allanut sungiusaasukiortaa Inti Olsen toqqaallunilu tunniussisussaavoq toqqarneqartumut. Inti tassa Savalimmiunut uternikuugaluarluni una sapaatip akunnera pissartanngorniunnerni ajukkiartorpoq. Immaqa usorulaarsimassaaq siornatigut tassa GSS-imi sungiusaasuusarpoq pissartanngortitsisarlunilu. Pissanganassaaq kina arlalinnik toqqagaasoqarsinnaavoq. Aa, toqqagassaqaraluarpoq arlalinnik. Imatut. Avuusip unamminerani kampens spiller, tassaavoq SAK-minngaanneersoq Aqqa Lukas Lings. Aqqa Lukas Lings. Arsarluarnerpaatut uani toqqagaaneq. Tassuugunnguaq ataatsimut arnat unamminerat. Kaassassuk aamma SAK toqqaannartumik aallakaatissavarput. Massakkut tungaanut unikkallalaarpugut.